Hello, tsawra ai maraw manang ni, dai ni web page hte seng na sa lang dan na re. Dai ni gaw, dai ni galaw na web page gaw, ndai sumla ni hpe next, next, next ngut jang, sumla ni galai wa na, previous ngut jang, nhtang hku bai sumla ni galai wa ai hte seng nna, HTML, CSS, JavaScript hte gara hku lang na, gara hku programming gara hku galaw ai ngu ai lam hte seng nna, ngai sa lang dan na re. Shawng nnan, ndai HTML ga sare gaw, window, start, ndai window kaw na she, anhte notepad nga nga ai. Ndai notepad gaw, anhte yawng yawng na computer rawng taw nga ai, je na sai maren, re maren, ndai notepad hpe lang nna, anhte dai ni, anhte ndai web page hpe ga na hku re, ndai hte ga na re. Shawng nnan web page hpe ga shaloi, anhte gaw shawng nnan HTML ngut jang, enter slash HTML slash ngut jang, ndai HTML hte slash HTML kang hta e, kang hta e. Hte hte ngut jang, body, body ngut jang, body head nam pu hta, body, body, body slash body hku na ga na hku re. Ya anhte nang gaw untitled notepad, untitled notepad nga ai taw majaw, ya kaw na anhte ndai title ga na hku re. Title gaw ndai lawm lawm ndai head hte ndai head na lapran hta ga ra hku re. Jang ndai hta gaw title ngu nna, i title ngu nna ga na re, ndai gaw ma, i na zawn hte maren slash lang na ga ra hku re. Ya anhte, dai ni gaw, ndai title hte ndai title na lapran hta, anhte gaw, ndai anhte na web page na ခေါင်းစဉ် hpe, baw hpe, ningbaw hpe, anhte naw ga na hku re. Dai ni gaw, ndai gaw, ya, nang gaw tinang ra ai web page ni hpe tinang kam ai hku mai ga hku re. Dai ni gaw, ngai hku na, Hkawn Seng ngu ai web page hpe ga na hku re. Re jang, ndai hpe anhte save galaw na, save galaw na hku re, shawng nnan save galaw na hpe gaw, anhte file ngut jang, save as hpe lang na re. Lang na, anhte dai ni gaw, anhte desktop kaw, desktop kaw ga na hku re majaw, desktop kaw, desktop kaw ngut jang, ndai text document na npu hta gaw, anhte gaw all file ngu na masing na she, nang gaw anhte kachin.html ngu na, ga na, ndai hpe anhte save galaw ga. Save taw da ai, Hkawn Seng ngu ai page kaw nang gaw pru wa sai hku re. Dai majaw, anhte ya kaw na, ndai hpe anhte browser de gara hku pru ai ngu ai hpe gaw, browser de yu yu ga. Ndai gaw, anhte mi yat save galaw da ai Kachin HTML file hpe, ndai anhte, ndai gaw Mozilla Firefox hpe browser kaw yu tai ga. Ndai gaw anhte mu ai hte maren, ndai baw gaw, ndai gaw Hkawn Seng page Mozilla Firefox ngu ai hpe pru wa sai hku re. Ngut jang, anhte nang ndai kata gaw hpa mung n nga taw ai re, kaman de taw ai, dai majaw, ya ndai kata gaw anhte laika ni ga na she sumla ni, ndai yang hte gaw sumla ni bang na she, dai kaw na galaw yu ga.